Nos gusta decir San Luis. Por eso en vez de decir cascada, decimos San Luis. Si hay rafting, San Luis. Torrentismo, San Luis. Piscinas naturales, San Luis. Para las parejas, San Luis. O para las familias, también San Luis. ¿Y cerca de Medellín? Pues San Luis. Ya lo entendiste, ¿cierto? En San Luis, Antioquia, los planes fluyen porque somos el destino náutico que queremos que conozcas. Ven a San Luis, Antioquia, donde el agua se transforma en aventura y cultura.